hem amonit ingdat damlang. Ingdat dampo, hadak oso school kedun abang do-an ne poisa ri dampo pu mesen non an ta vangvedet. Amen. Poisa ta nanglo le, phone ta nang call ke, ako nelitum call seta switch off lok. Amen ke kosonlo? Amen ke Winro Ronghang. Oh, komantu aningkan apor ahut pen alangli kavedet ke hem pen? Aningkan abang neli chisap amde, to chiklo ke chiklo jon throk dolo. Lake phone ta nang call ke pinlo. Hem pen kebar ahut kopilo nangtum nangthan tekang ya? Ingdat dampo pu. Ingdat dampo si nangthan tekang. Ingdat dam adim. Anke Dimapur. Pu anke Dimapur ta ave. Dimapur nanglitum dam ma? Dimapur, oh, damlo. Dak ta nelitum chelang damlo an ave. Winro Ronghang. Kopi ha? Winro Ronghang. Amen binong ta lason ma? Oh, amen binong lapulo. Facebook along ke kachibidun abang ke Jackson Rongpi. Acha, nanglitum kachiboche ne osomar bang ko-an lo nanglitum? Bang pho. Bang pho lo dei. Banghini abang ke Dimapur si do. Dimapur si do. Osomar hadak si, oh, lo pacharlidun. Hadak si lo pacharlidun. Acha, nanglitum la hem pen kebar ahut osomar along kedamji pu tong nangthan ma? Oh, lapusi nangthan. Ante non aphi nanglitum hala osomar along nanglitum chehumri dam ma hadak? Osomar along neli chedamlo an hala osomar aphan ta chiklo jonni ajisap anvet phone call an pare phone call ke. Halatum ta nangthan. Oh, dam ta damde, tangho phone call ke. Hem apachevang aphan nanglitum nangli pelong kita. Acha, nanglitum la alangli hem chevangvedet aphi pen la-an apor ahut pen nanglitum police report pidamlo ma, missing report ason pidamlo ma, police along damlo ma? Nelitum ma dam pipela. Pipela. Vang si chonghong bomlo an vangve non anta. Winro Ronghang, lasi alangli dak Jirikindeng Police Station angkang along kedo abang, lasi arong nanglitum arong ke? Arong ke Langsmepi. Lasi dak hem pen damjuilo, dak hem pen kebar ahut abang ke osomar aphan monthly fee apharman ingdat dampo pusi hem pen damlo. Konat lo kangdar damji pu ke? Kangdar damji pu ke lake Dimapur malom, area malom si ingdat dampo pusi hem pu tekanglo. Amat? Amat anke vangvedetlo laso, mane vanglo an April achiklo ke vangla. Lapen det ako labangso kachedam thu abang ke non puta vangvedetlo. Lasi phone ta nelitum call bomlo an phone ta longledetlo, switch off cheklo phone ta. Lapen non pu-an abang ke nelitum ta chiri thekthedetlo, lasi. Lasi la non birta nangpi pitha. Lasi non abang ke pherangke atum aphan hangsi birta nangpipiji aphan si hanglo. Acha la nanglitum dak la alangli chu April lo hem kachevang pu lason, ahut dak hem chevangdet aphi kachedak, dak kangdar dam damthudet aphi pen nanglitum phone chingki thulong ma alangliphan? Lapen det ke chingki longle pinlo, laso, oh, mane la damdet pen abang ke ta hini iro hisap ke nelitum chingki longlang. Lapen det ke chingki longle pinlo, switch off cheklo, phone ta. Halabangso arni pen pini arni ko-an dolo, ni chiklo jon ko-an dolo? Chiklo jon throk dopo, lapen det ke. Oh. Te nanglitum la non puthot chedam thuji abang nanglitum kopisi matha laso amonit lason si klem ibon, laso ajat pisi matha dei mati. Thekthedetlo. Dak Langsoipi 1 arong asarlo, neli men ke Sarding Lei. Pen neli rong kadokave don 38 le rei alom lam dolo, 38 alom dolo, lasi non la an adon angbong pen, non la Ronghang hem atum hem bang isi la alanglitum abang ke korte bang pho do, bang pho angbong pen non la dak hem pen kedamjoi abang ke akling si lo. Lasi alang aphrang pen ta chongda dambom, dambom. Lapen vangpo dak sok hidi keklem apor ta vangpo, hai hidi si kok. Dak rong arlo ta dode. Amo hidi tangdelo ta ako chedam thulepo titi. Lasi non adihu abang ke alang pining abang ke ju phurun isi vanglo, lapen Lapen det ke non aphi abang ke hidi keklem ahut alang vangve. Osomar atumsi hidi ta kachoklemlo, piso aso atum pen, donrap atum pensi. Lasi jirpi jirpo along puta latum akorte atum khobor enlo, alang nohok seta hala phone abang ke chingki longle alangphan. Akorte atum ta ahem asor ta chingki longlelo non abang ke. Lasi manghumemelo alangphan abang ke, kereng-etlo ma, bate kethilo ma, lapuson kachini kangtung apotsi ahem asor atum ta kachiri thekthe. Aphrang pen ta non la kebi amumar atum ta kahelo kahelo le kedam thek le amonit atum hem along dopo, sai chotiki po, aning vete sangpo pu anchot. Lasi alangtum chiri thekthe abidi kejutsi nelitum pen alanglitum pen chingvai rapetsi lapusonsi kemeji, lapuson kerisi pusi nangtum aphan nanghanglo. Lapen thuke kadokave pen cherap rapet asonte kithi non kereng non seta chiniji aphan pusi nelitum kadokave non neli arong asarlo, lapen alanglitum Ronghanghem amuluk ta ninghanglo, lapen apiso aso atum an ta ninghanglo. Nanglitum rong pen chingvai lason dolo ma, la keridamji aphan mate police along kedam lahai dolo ma? O, rong pen mane nelitum rong pen lo, donrap atum pensi chingvailo. Lasi ridunji pusi cherailo, lasi pini nangtum aphan nanghang seta non penap penap dik pen ako donrap atum pen sap sap susu phorot birot seta chepangrumsi penap penap dik pen keridunji aphan ta chesik chesiklo akorte atum ta. Lapen mo kelongji aphan bidi suri kadokave anta nanglitum pen rap rapet. Pusonsi nelitum ta ninghanglo. Ta lapen phone le chingki long abang aling seta labangso amonit aphan jongsi theklonglo pulote nelitum aphan arong asar aphan lapen ahem asor aphan nangpachini asonte parlo. Lapen thuke amen kachelar ta do, mo pen ta ilitum arjulonglo. Lasi alang ha hatbat along kachelar abang ke amen Bilik, lapen dak api apo atum ke-ir binong abang ke Vinro pu. Vinro Ronghang, lake api apo atumsi amen ke-ir binonglo.